à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Feu et lumière qui resplendit sur la face du Christ, venons la venue et parole, faisons le silence et lumière, feu qui établit les cœurs dans l'action de grâce, nous te magnifions. Toi qui reposes en Christ, esprit de sagesse et d'intelligence, esprit de conseil et de force, esprit de science et de crainte, nous te magnifions. Toi qui scrutes les profondeurs de Dieu, toi qui illumines les yeux de notre cœur, toi qui te joins à notre esprit, toi par qui nous réfléchissons la gloire du Seigneur, nous te magnifions. Voici le pain qui donne la vie. Le pain vivant descendu du ciel, il a pris chair de la Vierge Marie, de la mère des vivants. Le Christ nouveau Moïse a rassasié son peuple de la manne, et Marie a entonné le chant de sa victoire. Le Seigneur a comblé ceux qui ont faim de son amour. Voici le pain qui donne la vie, le pain vivant descendu du ciel. Il a pris chair de la Vierge Marie, de la mère des vivants. Le Christ nouveau David a rassemblé son peuple dans la joie, et Marie, fille de Sion, danse devant sa face, car elle voit tous ses fils rassemblés au cœur de Jérusalem. Voici le pain qui donne la vie, le pain vivant descendu du ciel. Il a pris chair de la Vierge Marie.
psaume 103. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur des cieux et de la terre. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Bénis le Seigneur, ô mon âme, Seigneur mon Dieu, tu es si grand. Vêtu de faste d'éclat, drapé du manteau de la lumière. Tu déploies les cieux comme une tente, tu bâtis sur les eaux tes chambres hautes. Faisant dénuer ton char, tu t'avances sur les ailes du vent. Tu prends les vents pour messagers, pour serviteurs un feu de flamme. Tu poses la terre sur ses bases, inébranlable pour les siècles des siècles. Tu la couvres du vêtement de l'abîme, sur les montagnes se tenaient les eaux. À ta menace, elle près de la fuite, à la voix de ton tonnerre, elle s'échappe. Elle saute les montagnes et dévale vers le lieu que tu leur as assigné. Tu mets une limite à ne pas franchir, qu'elle ne revienne couvrir la terre. Dans les ravins, tu fais jaillir les sources, elle chemine au milieu des montagnes. Elle abreuve toutes les bêtes des champs, les onagres assoiffés les espèrent. L'oiseau des cieux séjourne près d'elle, sous la feuillée il élève la voix. Dans tes chambres hautes tu abreuves les montagnes, la terre se rassasie du fruit du ciel. Tu fais croître l'herbe pour le bétail, et les plantes à l'usage des fils des hommes. Pour qu'ils tirent le pain de la terre, et le vin qui réjouit le cœur de l'homme. Pour que l'huile fasse luire les visages, et que le pain fortifie le cœur de l'homme. Les arbres du Seigneur se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés. C'est là que nichent les passereaux, sur la cime la cigogne à son gîte. Aux chamois les hautes montagnes, aux gerboises l'abri des rochers. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Tu fais la lune pour marquer les temps, le soleil connaît son coucher. Tu poses la ténèbre, c'est la nuit, toutes les bêtes des forêts s'y remuent. Les lions rugissent après la proie, et réclament à Dieu la nourriture. Quand se lève le soleil, ils se retirent, et vont à leur repère se coucher. L'homme sort pour son ouvrage, faire son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont nombreuses, Seigneur, toutes avec sagesse tu les fis. Que tes œuvres sont nombreuses, Seigneur, la terre est remplie de ta richesse.
petits et grands. Tous ils espèrent de toi que tu donnes en son temps leur nourriture. Tu la masse, tu ouvres la main et sont comblés. Tous ils espèrent en toi, tu caches ta face et s'épouvantent. Tu retires leur souffle, ils expirent, puis à leur poussière ils retournent. Tu envoies ton souffle, ils sont créés, tu renouvelles la face de la terre. À jamais soit la gloire du Seigneur, que le Seigneur se réjouisse en ses œuvres. Il regarde la terre et le tremble, il touche les montagnes et le fume. Je veux chanter au Seigneur tant que je vis, je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Puisse mon langage lui plaire, moi j'ai ma joie dans le Seigneur. Que les pécheurs disparaissent de la terre, les impies qui n'en soient jamais plus. Bénis le Seigneur, mon âme, Seigneur mon Dieu, tu es si grand. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Vous les vivants, bénissez Dieu, le Seigneur du ciel et de la terre. Cantique de la lettre aux Philippiens, page 341. Jésus-Christ, tu es Seigneur, en la gloire de Dieu le Père. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Jésus-Christ qui était de condition divine, ne retint pas jalousement le rang qui l'égalait à Dieu. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Mais il s'anéantit lui-même, prenant condition d'esclave, devenant semblable aux hommes. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. À son aspect reconnu pour un homme, il s'humilia plus encore, obéissant jusqu'à la mort sur une croix. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. C'est pourquoi Dieu l'a exalté et lui a donné le nom au-dessus de tout nom. Jésus-Christ, tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse, au ciel, sur terre et aux enfers, et que toute langue proclame
De saint Irénée de Lyon au IIe siècle, nul ne connaît le Père sinon le Fils. Nul ne peut connaître le Père sans le Verbe de Dieu, c'est-à-dire si le Fils ne le révèle, ni connaître le Fils sans le bon plaisir du Père. Ce bon plaisir du Père, le Fils l'accomplit, car le Père envoie, tandis que le Fils est envoyé et vient. Le Père, tout invisible et illimité qu'il soit, par rapport à nous, est connu de son propre Verbe. Et tout inexprimable qu'il soit, il est exprimé par lui. Réciproquement, le Verbe n'est connu que du Père seul. Telle est la double vérité que nous a manifestée le Seigneur. Voilà pourquoi le Fils révèle la connaissance du Père par sa propre manifestation. Elle est en effet connaissance du Père, cette manifestation du Fils, car tout est manifesté par l'entremise du Verbe. Le Fils, en servant le Père, conduit donc toutes choses à leur perfection, depuis le commencement jusqu'à la fin. Et sans lui, nul ne peut connaître Dieu. Car la connaissance du Père, c'est le Fils. Quant à la connaissance du Fils, le Père la révèle par l'entremise du Fils. Aussi le Seigneur disait « Nul ne connaît le Père si ce n'est le Fils, ni le Fils si ce n'est le Père, et tous ceux à qui le Fils le révélera. » Le mot « révélera » n'a pas exclusivement le sens futur, comme si le Verbe n'avait commencé à manifester le Père qu'après être né de Marie. Ce mot a une portée générale et vise la totalité du temps. C'est depuis le commencement que le Fils, présent à l'œuvre qu'il a modélée, révèle le Père à tous ceux à qui le Père le veut et quand il veut et comme il veut. Partout et toujours, il n'y a qu'un seul Dieu, Père, un seul Verbe, un seul Esprit et un seul salut pour tous ceux qui croient en lui.
Seigneur, nous te prions. Seigneur, nous te prions. Seigneur, tu nous dis que nos noms sont inscrits dans les cieux. Donne-nous la joie de l'espérance d'être sauvés et donne-nous de savoir le dire à notre prochain. Seigneur, nous te prions. Seigneur, tu t'es révélé au tout-petit. Donne-nous l'humilité, que nous sachions être devant toi comme ayant tout à apprendre. Seigneur, nous te prions. Seigneur, tout a été remis par ton Père. Donne-nous de croire en toi comme en le Maître et Seigneur de nos vies. Seigneur, Nous te prions. Seigneur, en toi nous contemplons ce que beaucoup espèrent. Donne-nous de témoigner de toi, afin que tous puissent te connaître et t'aimer. Seigneur, Nous te prions. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de